Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj sab sij huam los yog zaj neej neeg. Tiam sis zaj sab sij huam los yog zaj neej neeg ntawm no, kuv yuav tsis hais qhov chaw nyob thiab yuav tsis hais lub npe. Tiam sis zaj sab sij huam no nws txawm los nyob rau ntawm teb chaws Nplog no. Nyob teb chaws Nplog teb chaws Laus ntawm no, thaum ub muaj ib khub niam txiv, txij thaum xyoo 80 tawm ntawd, ces nkawd los nyob ua ib khub niam txiv kuj muaj kev sib hlub sib tshua, thiab nkawd kuj muaj noj muaj haus, muaj tsiaj muaj txhu yam li teb li chaw thiab. Tiam sis txoj hmoov kuj tsis zoo, los yog txoj hmoo tsis muaj. Thaum nkawd nyob los ua txij ua nkawm nyob ua ke, ces tau muaj ob peb lub xyoo nkawd mam li ua neeb ua yaig, kho kho mam li tau ib tug tub thiab ib tug ntxhais. Thaum nkawd yug tau ib tug tub ib tug ntxhais ntawd, tus tub tus ntxhais nws hnub nyoog muaj li ntawm plaub tsib lub xyoo xwb, ces txawm ua rau tus leej niam cia li muaj mob. Ces thaum tus niam muaj mob ces lawv coj mus kho tsev tshuaj thiab ua neeb ua yaig, hiv neeb hiv yaig, kho npaum li twg los yeej tsis zoo li. Ces kho kho tau ib xyoos ntau, ua rau nyiaj txiag tej tsiaj txhu los muab muag tag coj mus kho mob xwb. Ces kho kho los yeej tsis zoo, muab nyuj coj los hu plig tag los yeej tsis zoo li thiab. Ua ua tau ib tog xyoo ntau ces tus niam txawm tas lub neej txoj sia lawm. Thaum leej niam tag lub neej txoj sia, ces muab tej tsiaj tej txhu coj los tua rau leej niam tag nrho. Ces nyob ntawm tus txiv thiab ob tug me nyuam ces tsis muaj dab tsi li lawm. Ces nyob nyob tau muaj ob los peb lub xyoo tom qab xwb, ces tus txiv ho mus nrhiav yuav tau ib tug niam yau. Yuav tau tus niam yau ntawd los nws, tus niam yau nws kuj tseem muaj peb tug me nyuam coj nrog leej niam los nrog tus txiv ntawd nyob thiab. Ces ua rau tus niam muaj peb tug me nyuam los nrog tus txiv ob tug, ces lawv muaj txog tsib tug me nyuam. Ces thaum yuav tus niam yau ntawd los los tus niam yau ntawd yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav coj los npaj rau yim neej li thiab. Tsuas yog tau tus leej niam thiab tau cov me nyuam los ntxiv rau tus leej txiv lawm xwb, ces yeej tsis muaj txog tus tsiaj tus txhu li. Thaum lawv los nyob ces kuj txom nyem, mov noj los kuj nkees, kuj ua tsis tau txaus noj thawm niaj thawm xyoo. Ces txog lub caij uas nplej pob kws nyuam qhuav pib txawv xwb, ces mov noj twb tag lawm. Ces tsuas yog mus nrhiav thiab nrhiav ub nrhiav no mus pauv hnub noj hnub hmo noj hmo dhau los mus xwb. Ces thaum tus niam coj tau peb tug ntawd los nyob ces txom txom nyem li ntawd, mov noj los yeej tsis txaus noj. Ces ua rau tus niam tsis hlub tus txiv ob tug me nyuam. Tus niam coj ntawd los txog ces tus niam tsuas pub tus niam cov noj thiab hlub tus niam cov xwb. Ho hais txog ntawm txiv ob tug ces leej niam yeej tsis hlub li. Ces tus tub thiab tus ntxhais ces nyob li tej tsiaj tej txhu, pw li tej tsiaj xwb. Lub caij no no ces yeej tsis muaj ib daim pam los vov li, tsuas yog pw ntawm ntug cub, tsij taws ces pw li tej me nyuam aub los yog tej nyuag miv ntawm tej ntug cub xwb. Ris tsho hnav los yeej tsis muaj li. Lam muab tej nyuag daim coj los npog, tej nyuag nqaij los yeej tawm liab vog xwb. Ua rau tus tub nyob kuj txom nyem tshaj plaws, dej los tsis da, qhov muag los tsis ntxuav. Nyob tej tug koj lab hnyo zoo li tej tsiaj xwb. Yus ntsia kuj ua txaus tu siab tshaj plaws, yam dab tsi uas yuav los pauv tsis tau, tab sis tsis pom qab yuav ua li cas li, rau qhov leej niam los tau tag lub neej txoj sia lawm, ho leej txiv los tsuas yog yuav niam tshiab los ces yeej hais tsis tau li thiab. Ntseeg niam tshiab, ua raws niam tshiab lub siab nyiam xwb ces niam tshiab tsuas yog hlub niam tshiab cov xwb. Ho hais txog tus txiv ob tug ces yeej tsis hlub, twb tsis pub rau noj, tsis pub rau hnav, ua rau txom nyem tshaj plaws. Los nyob tau muaj ob lub xyoo, ces tus tub cia li nyob tib tug koj lab hnyo, leej niam muab ntiab tawm nraum zoov yam tej tsiaj tej txhu xwb, tsis muaj chaw ntsaub tsis muaj chaw nyob li. Ces ho muaj ib tug txiv hlob, nws kuj ho tuaj coj tus tub ntawd, thiab los yog tus txiv cia li muab tus tub ntawd coj mus rau tus txiv hlob nyob. Ces nrog tus txiv hlob nyob, tus txiv hlob kuj xam tam li tias yog tus txiv hlob tej me tub me nyuam. Ces tus txiv hlob thiaj li nrhiav zaub nrhiav mov thiab nrhiav ris nrhiav tsho rau hnav. Txij li ntawd los ces tus tub nws kuj tau mus nrog txiv hlob nyob, ces paub mus liaj mus teb, ua qav ua num. Hnub nyoog muaj txog yim cuaj lub xyoo lawm, ces mus nrog tus txiv hlob nyob, ces ua liaj ua teb tu tsiaj tu txhu rau txiv hlob lawm. Nyob nyob los tom qab, thaum nws hnub nyoog muaj 14 15 lub xyoo, ces tab tom tsoom fwv lawv ho tuaj sau tub peeb zeej, ces thawj tswv zos lawv thiaj xav hais tias nws nyob los txom nyem heev, ces yuav tau muab nws tso coj mus kawm ua tub peeb zeej es thiaj li yuav tau txoj kev sov siab ntawm rau ntawm nws tus kheej. Yog li ntawd thiaj tau muab tus tub xa mus ua tub peeb zeej lawm. Ho hais txog ntawm tus muam ces yog tus ntxhais, ces tsis muaj chaw nyob, ces tsuas yog mus nrog muaj ib tug niam tais laus nyob hauv lub zos, ces tsuas mus yog lawv nyob tau muaj ob lub xyoo xwb ces txawm nyob tsis taus, ces thiaj li los nrog ib tug txiv hlob nyob thiab. Thaum nws los nrog ib tug txiv hlob nyob ces tau twb tsis muaj ib lub xyoo, ces lawv txawm khiav lub zos ntawd mus nyob rau lwm lub zos lawm. Thaum lawv mus nyob lwm lub zos lawm ces nws kuj nyob loj hlob thiab nws mus yuav txiv dua lawm. Ho hais txog ntawm tus niam yau ntawd ces nkawd los sib yuav nyob muaj txog ob peb tug me nyuam, ces cia li nyob tsis tau ua ke, cia li sib nrauj sib tso, cia li nyias mus nyias tag. Ces tsis tag li ntawd, ho hais txog ntawm tus tub ces nws mus ua tub peeb zeej, nws mus nyob tau zoo txim txiaj, ces niaj hnub muaj nyiaj muaj txiaj ua vaj ua tsev tau, yuav poj lag tub se tau, ua neej vam meej lug lawm xwb. Ho hais txog ntawm leej txiv ces tus niam los muab tso tseg los tau muaj ob peb lub xyoo tom qab, ces ho rov qab mus nrhiav dua ib tug niam, yog tus niam thib peb, rov qab los nyob hauv lub vaj lub tsev los ua niam, los tsav lub cuab lub neej. Tiam sis kuj txoj hmoo tsis muaj, kuj ho mus yuav tau ib tug niam los txog los yeej tsis muaj yam dab tsi yuav los tsim kho lub neej li. Tsuas yog tau leej niam thiab tus niam ntawd nws kuj ho twb muaj ob tug me nyuam, ib tug tub thiab ib tug ntxhais. Thaum tau ob tug me nyuam ntawd los txog los kuj haj yam txom nyem thiab, tsiaj txhu dab tsi lauj kaub tais diav ces yeej tsis muaj li. Ces los nyob yam txom nyem tshaj plaws, nkawd kuj muaj kev sib hlub tshaj plaws, tiam sis nkawd kuj yog ib yim uas txom nyem kawg, tsiaj txhu los tsis muaj, qaib npua tsis muaj li. Ho hais txog mov noj los yeej ua tsis txaus noj, tshaib tshaib nqhis nqhis, nyob hnub noj hnub, nyob hmo noj hmo xwb ces nyob yam uas tsaus ntuj nti xwb, tsis pom qab hais tias yuav khwv lub neej tau lawm tom ntej. Thaum txom nyem li ntawd tag lawm ces nkawd los nyob ua ke thiaj li tau muaj ib tug tub thiab ib tug ntxhais tom qab ntxiv. Lawv kuj muaj lub neej zoo thiab sib hlub heev, tiam sis qhov tsis zoo yog yeej vim mov tsis txaus noj, tsiaj txhu los tsis muaj, ces nyiaj txiag los yeej khwv tsis txaus siv, ua rau lub neej txom nyem ntsuav, ua rau leej txiv tsis pom qab yuav tig cev tau yuav ua li cas. Rau qhov yus yog ib tug neeg uas nws ho twb tsis muaj txoj kev kawm paub dab tsi li, yog ib tug neeg uas txawj hais lus tiag, tab sis kev kawm ntaub ntawv tsis muaj, ces tsis pom qab yuav mus nrhiav lub neej tshiab lawm tom ntej tau. Ces tsuas niaj hnub mus tom teb los tsev, ntaus riam ntaus txuas pauv mov noj rau poj lag tub se, nyob hnub noj hnub, nyob hmo noj hmo, kom dhau hnub dhau hmo mus xwb. Yog li no nkawd kuj ua yim neej sib hlub kawg, tab sis tsuas yog txom nyem tsis muaj mov txaus noj, tsis muaj tsiaj txhu coj los tu xwb. Nyob los txog niaj hnub tam sim no los nkawd kuj tseem sib hlub heev, tsis muaj yam dab tsi yuav los pauv tau. Tab sis qhov tshwj xeeb tshaj ces tsuas yog txom nyem tsis pom qab yuav mus ua yam dab tsi li xwb. Ces yog li no zaj sab sij huam piav los xaus li no xwb. Lwm niaj lwm zaug mam li piav txuas mus.